Acte de pénitence, je m'en vais m'infliger la même punition en relisant mon texte de Zombie Revenge. M'en fous, j'ai le droit, c'est mon texte à moi, on me demandera pas de droit d'auteur. Alors on commence par le chapeau. Le chapeau, c'est le petit texte qui chapeaute justement l'article de fond. Alors les nuages de la déraison giflèrent un ciel sans histoire. Puis l'eau se zébra de sang. Bientôt, la poésie des rues joyeuses ne fut plus qu'un vague souvenir. Vinrent les troupeaux du mal. Pacophalypse, chapitre 1. Ah, vous avez compris, malgré la naserie du ton, mon style inimitable, empreint d'une puissance inouïe, s'exhale à chaque instant de cette phrase. Bon, passons au texte courant. Je fais des coupes. Tu ne tueras point. Zombie Revenge fait brouh. Et waouh, vraiment, un chef-d'œuvre du cinéma d'épouvante. Comment ça, on n'est pas aussi noche. Faut dire que les petits malins de Sega font rien qu'à entretenir la confusion, tant leurs bijoux fleurent la leçon de mise en scène. Décadrages incessants, plongées, contre-plongées, gros plans, plans américains, les leçons de Romero et plus loin de Wes Craven ont été digérées dans l'allégresse générale. Tout commence par le mail torturé que reçoivent nos trois héros. Les mecs, il y a un bon millier de zombies dans la rue, ça vous dirait d'aller leur coller une bonne raclée? Et les inconscientes s'enthousiasmer. Bah ouais, c'est notre job, taille haute! Une lobotomie, et c'est parti. Zombie Revenge est un jeu barré, littéralement. À croire que les concepteurs se sont enfilés rails de poudre sur rails de poudre tous les matins avant d'aller au taf. Et ensuite, il y a un intertitre. Et l'intertitre, c'est, vous savez, les petits titres qu'il y a au beau milieu des articles. Et l'intertitre, c'était... Enfin, j'étais pas fier de moi, mais c'était sniffer en travaillant. Et puis, je concluais par cet efficace. Tu m'étonnes qu'il renaît le beat Vemol. Voilà, voilà, c'était le retour de la vengeance. Ciao les amibes. À la semaine prochaine. D'ici là, portez-vous bien. You're stepping on my toes. Back up off me. Take your hands off me.